Канал Алимы Шамильского района представляет. Нилъецинги жакъа жеги рес букӀана цӀияс вахъахъай. Нилъ гьаб хер гьучӀун хадуб, гьаб ресалъ нилъ тӀалъула. Ресги букӀаго, гьадин хинал буго, мушкилги буго. Гьеб мехалъцинги, базар ресги буго, цо гӀедегӀараб жо гьечӀо. Гьеб мехалъ цо дагьабниги, 100 процентлъул 1 процентниги нилъее дандчӀвараб букӀанани, кигӀан рекъараб нилъеда гьаб как цо нух гуро, цо чамун байзе, цӀисан, цӀисан. Щай нилъ рахъун руго Аллагьасе нилъер ахиралде, нахъ нух гьечӀеб бакӀалде. Гьаниб цо хилафалде ккараб жо, гъобасиги нилъ мекъи ратанани, гьанже гьабил дарман щиб? Гьабил тӀагӀан гури. Нилъеца гьаб гӀазаб чӀамизе ккола. Гьанибцин кӀудияб гӀетӀ-бацӀцӀи ккачӀо гури, ункъоялъ как банчӀаго. Ва цо дагьабниги жаниб жаллъи, щаклъи кколеб бугес нахъе, цо нух гури, цо чан нух балараб как. Гьаб цӀар бищае, цоги-цоги, гьадинаб жо ккезе бегьула. Цо как лъугьанада лъугьинчӀодай, ин абураб пикру бачӀин гьадинаб цо бащалъанани байзе буго. Расги лъугьуналъе ункъоялъ как банчӀаго. ТӀил лъугьуна. Амма доре щвараб мехалъ цӀа бергьуна, бамукъаралъани, варча цӀа бергьуна. Щайгурелъул нахъруссун бакӀин нух гьечӀо, бецӀин нух гьечӀо, гьединаб кколелъул доре. Гьеб гьединцинги, гьадин ккарабада, гьединцинги мехьизе бачун ккола, гьадаб нилъго гъирин бихьаниги, заман хваниги, цӀидасан баялде рачӀа ккола. ЦохӀо гьаб жо гьанчи мисаллъи буго, цоги-цоги гьадин бади чан ккелев гьула. КъагӀидаялъ. Кидаго цинги, нилъеца ахиралъул рахъ кквезе ккола, Аллагьасул рахъ кквезе ккола, Аллагьас кин нилъеда разияв инин абураб ккараб куцада, разияб куцалъ нилъеца бизе ккола. Гьеб жо чанцин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.